إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد adalgame fashafa onnani kush sajideya behegatu enames medukan makafauga fatta tive kuriga darsega algona dakafuri wahake mi takrar kolane e kommes befalak vidalwi e algona e dakki wahake ruku'a sujuda frame kurmuga wahake e wahaka itura takrar kolma behegatu ema egatun ema pratham gamaki detim painting algon mi medarat karate wafna dan adayta wasay qur'an em fartama kamaki jama'atu ga namaz qura miha kanama imam miha sajdain tedum kuriga ad ruku'u musdum kuriga iqtawegen hunna miha ku qastuga nutadu ei haqiqatuga maramay makame sabaki gastuga ma'mum imam miha ge kuriga tedum ei ekama behegutun mara bargada wa'ide Rasulullah Ikfan sallallahu alaihi wasallam garihum asfawa kame ay Rasulullah Ikfan sallallahu alaihi wasallam hadithul mikrabani inma ju'ila al-imamu liyutamma bi imam lebbi fawani nota behti fawani ena kura kamen enage fatun ma'mumun kurmattake ehmima ma'mumun okkame nu haqiqatuga imam mihaya ebbara namaz kurum bes ekam imam miha ge fatun ena kame kurima hama ekamen ena qur'ani em egatun imam miha ruku'un wa sujudun tadumuge kuriga ma'mumun enage bo ufulla awas aragat maki ei ekama begatun Rasulullah Ikfan sallallahu alaihi wasallam harakash indar de ba fa kame en hadithega Rasulullah Ikfan sallallahu alaihi wasallam hadithul qarabani Abu Hurairah riwayat hadithe Imam Bukhari Imam Muslim Abu Dawud Tirmidhi An-Nasa'i Ibn Majah mihrabi fa riwayat hadithe Rasulullah Ikfan sallallahu alaihi wasallam bidalwani أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار أو يجعل الله صورته صورة حمار حديث في الكربان اتبامه قترين ميهكو إمام إنك بو أفلال مغ كريغا إميهكو بو أفلاكم غاوانما الله سبحانه وتعالى إنك بو حمارك بلك بدل كرافان تيبه nuwata enage sura himarege sura badal kara faana tibe biru nugane heje mitanga Rasulullah Ikfan sallallahu alaihi wasallam indar devani imam miha sajidain nuwata ruku'un tedumuge kuriga ma'mum gasduga udran nati adi ingi horegen imam miha adu nutadwa kan ingi hore ene tadwa kam gawanama enage sura egota tadwa ma'mumuge sura nuwata enage bo himarege bolaka nuwata enage sura himarege sura Allah subhanahu wa ta'ala badal kara fa hotte mi hama kanelga sah hadith Imam Bukhari ya Muslim rawa karwa fa hadith adegi tarang Abu Dawud Tirmidhi Nasai Ibn Majah rawa karwa Sheikh Albani mi hadith sahha kama kanal wafe den hama sahha kama Albani kanal wafe en hadith ga ekama ka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu macha mawquf ko aswa hadith ga wani ma yu'minu ahadukum idha rafa'a ra'sahu fi as-salati qabla al-imam an ya'uda ra'suhu ra'sa kalbin vidalwani tiba mihunge tere mihaku imam mihaage kuriga enage bo ufullafikam ga wanama enage bo kutta egge bolaka nuwane kan yaqimbe tashwarwani kinen heje mitanga ilmerin den mi hadith ga wata mi hadith ga asfan wa ba'ida behegutum wa hakul dakwa midalwani haqiqatuga mi imam miha ge kurin imam miha tadum kurin ruku'un tadwa miha no imam miha tadum kurin sajda tadwa miha enage bo himare ge boda badal udan tiwe no enage sura himare ge sura badal udan tiwe fartam hadith ga mi baida samani devna hadith ga mani enage bo kutta ge bola badal krefan tiwe de mikama de ilmari ma hakul dakom midaloni haqiqatuga mi hinga kamen nune hinga fa oy kamen nune mane ki imamunge kuriga gasduga tedwa ma'mumunge bole ekam ay mihegge sura Allah subhanahu wa ta'ala himarage sura badal kurwafan tikibe badal kurwafa wati be duha ko esnu fene emima mi hadith
maana kuravumuga ebefum visnawani hemvejjiya mi hadithge maaneki enege buru sura enege berufusham mifenne sura himarage sura badal kuravumen nune wata enege bo himarage bolaka badal kuravumen nune ekamako ege maaneki enege visnu himaruge visnu ha koshi da visnumaka Allah subhanahu wa ta'ala badal kuravane ekamuge wa'id asmani nuwata enege bo qiyam duhuga himarage bolaka Allah subhanahu wa ta'ala badal kurava hutte ema huriha khalqutakum ge kurmatiga ena tadwa duhu enege riti insani sura adam ge dariye ge riti sura ge badaluga ena misalaka himarage sura Allah subhanahu wa ta'ala badal kurava fa sura huriha khalqutakunna dakwani emvejai haqiqatuga algomen ha yaqinu wasdur helwan jene wargada birweri indare nuwata kurindane fadin enege visnun koshi kuravva ena gabu kuravva enege tuunu filika visnumuge tuunu filika nattawalava himarage visnun ene devani nuwata himarage visnuma gava fad gotakan enege visnu badal kuravani engotaka danawakam gawanama Allah ge hadratun ene liboin oy bodu ni'mate visnumuge tuunu filikan ekam mahrum kuravani mi dekotun kure kommis egotaka ni hadith mana kuran jehani kommegas kamaki rasulullah ikfan sallallahu alaihi wasallam mana karwa fa kame adi ekamaki ekan kurami ha ge namadu furiham wara durgawa furiham gumu e namadu durheli kura kame sabaki iqtabige hunna miha abudus namadu kuran jehani imam miha fawga egotaka sena ekige vesnu adi khas ko ene kuri ge vesnu devana point ki namadu kura miha enage namadu furihamegen dani ena rukuuga onnan jehe minwara rangala enage kashitan hamajehilawara enage gunawantan hamajehilawara enage hulutan hamajehilawara rukuuga mad kurima adhenogota sajidaga onna miha e sajida furihamegen dani e sajida omun enage komme hulevves e hulu onnan wa tan rangala hamajehenden mad kurima engituka danwa kamga wanama algon men dibahun kiyahem bo talala fa nitala fa dimukunne namaz kuroni ki nu e rasulullah ikfan sallallahu alaihi wasallam hadith fil kurban rasulullah ikfan hadith ga asmani abdurrahman ibn shibl riwa karwa hadith ga naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nuqrat al ghurab wa iftirash al sab' wa an yuwattin al rajul al makana fi al masjid kama yuwattin al ba'ir الشيخ الماني حسن درجة حديثك من موافق الإمام أحمد أبو داود أدي النسائي ابن ماجه ابن خزيمة ابن حبان ميورا في رواية في حديثك عبد الرحمن بن شبل بدال وني رسول الله إكفان صلى الله عليه وسلم وني نقرة الغراب ميكم مناكر وافي نقرة الغراب كي كالو إيسر من كات تكت كائرغا بمتيغا كجهالا إنغا نغون تبيفنا فاه كربين دوني سوفا صوفي دوني ඒකතරේක කුකුළු එසිමනාගෙන් කාළු එසිමනාගෙන් එතකති කායරුගා බිම්මතිගා ඉන්න එච්චක කොජ්ජාෆම නගානි අල්ගො මෙන්නක නොෆෙනාන ඒති බිම්මච්ච ඉස්දජහාගෙන් ඉඳගෙන ඒ ෆෙනේතෝ හොදාතනේ හම බිම්මතිග තුන් ජසලාෆ් නගාන නගාවගත ඒ සොරකානේ එකයිච්චේ දන්න නොලෙච්චකි නිකන් හලුවිකොන් එවස් කහල මාතිරිකම නැති අද එවස් කහල ලස්කුර්ම ෆස්කුර්ම නැතිවම ඒ කොජ්ජාෆ මිදන විතුන් බිමගා ජහාෆ නගානේ ඒ එෆදෙන් කාළු එහෙන් කන්ත කුරා ෆදෙන් නමාදුගා එකන් කුරුන් රසූලුල්ලාහ් ඉක්ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් වනි මනා කරවාෆේ මණික සජිදෙන් හැම තිරවෙලා එකතුකස් තමනීනාගේ දරජය මඩ නොකො ලස් නොකො අවස් අවහතෙදුම් හැම නින් හැම ජෙහෙර අනෙකොල ජෙහුම් අනෙකොල තෙදුම් මිකම් මනි රසූලුල්ලාහ් ඉක්ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මනා කරවාෆේ te මනා කරවාෆා අනෙකම කි ඉෆ්තිරාෂ් සබ් ඒ මිනිකා භාවතගේ ජනවාර්තන් ඒ ඉෂින්ද උලේ ගොත නමාදුගා ඉෂිනුම් ඒ මනා කරවාෆා කමකේ අදි miskituga mihaku abadus ettene gana madu kurun aada kurun eves mana karwa fa kamike miskituga komme miskite gaves hame ekane emme halate fiwa e al masjid an nabawi fiwa en huriha miskite gaves emme rangalu gotki tafatan tun gana madu kurun wakatene gana madu kurun aada kurun e gotki vesrangal kameno sabaki namadu kura miha e Allah subhanahu wa ta'ala wajhu filtaka ena sajid jaha komme tanen e enetaka hikiwane tanen hema namadu kurmuga ettene khassakogen nugengulun ei warabbudange deviga wakame egiteren istisnawani kirtuma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge masjiduga ar-rawdaga etanga hama fursat libijiya etanga namadu kurun ei abudus emme deviga wago den abu mas'ud al-badri riwa karwa hadith ga
إكليك فان بدالوني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجزئ صلاة الرجل حتى يقيم ظهره في الركوع والسجود حديث كربني صلى الله عليه وسلم ميهج نمادو إينج بركشي إينج ركوع سجودغا هم كف مدان دين إينج نمادو كمونو دا هوتي بركشي هم كرمكي بركشيغا مهنا هلوتا algon menge mi hulu mi badat ma bada e ma bada nikan reeti kon hamaje hilawara komme rukuna gaawes madu kollum en gotaka dannaakam gaawanama e rukuna ka diumun e hulu onnen je gota maatiriwe hamaje hilum fawga den irkolen e tama anina ge daraja irkole bum fawga den e rukunu du kofa ani rukuna dium naqlu e nuni vija e rukunu ga tama anina ge nonu kam kanwane mi namadu ge komme rukuna gaawes komme maqame gaawes ebaje tama'nina ga halata dan madmaatiri hamajehilum ga daraja dan ema hamajehilum nati hama hulu gengos ifrata ka lamba la fa ane farata ga genes ane farata gendiyun ei namad kamdan e gotenu ema rasulullah ikfan sallallahu alaihi wasallam hadith al-qarwani aswa'un nas sariqatan alladhi yasriqu min salati emme nuba bakkame kurami haki emi ganamadu wakan kurami haye أصحابه يكونوا دنوني قالوا يا رسول الله كيف يسرق من صلاتي إميه جنماد أين وكان قرآن كين التوي قال لا يتم ركوعها ولا سجودها حديث كربني أين ركوع سجودا فريها من كرمه إما ركوع سجودا فريها من قرآن ماد أي وكمه أي رسول الله يكفان صلى الله عليه وسلم خبر دبني أي إمه نبا وكان كمجا مي أبو قتادة رضي الله عنه رواكر بحديثه أي إمام أحمد طبراني ابن خزيمة أدي الحاكم يهرب في رواكر حديثا أدي الشيخ الباني صح درجة حديثه كم قال موافق حديثه إهم بيفلك عبد الله بن مغفل وسام ميميرو رواكر كلاك فان بدالوني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرق الناس الذي يسرق صلاته إم بدو وكم كرامي هكي نماد وكم كرامي هاي قيل يا رسول الله كيف يسرق صلاته حديث أصحابه يقولون دنوني إنك نماد وكم كراني كينت توي حديث كربني لا يتم ركوعها وسجودها إن مادوجه ركوع أدي سجود فريها نكرمه وأبخل الناس من بخل السلام وأبخل الناس من بخل بالسلام أدي دهميها كي سلام كرمون دهوا تواميها سلام كرمون دهوا توم مي حقيقة قالوا ما إكمام وسنم وجه مسألة سابقي مسلمة كان مسلمة كبدل وابوتوغا السلام عليكم مي كيوم ميكي إنك جيبون إتشين أنيما كمنو إنك إبس كهلا بورين وفلنجيه كمنو إنك دلون ها بنلا لفظي إكملك لفظ صابون الله سبحانه وتعالى برو ماتير ثواب ميه كتكا بليوبا أدي ثواب الله سبحانه وتعالى دبوا مجا يترى مجتمعوغا إيج صابون همجهم بهم إب فترة جنده كيف جنتو رسول الله كفان صلى الله عليه وسلم بحديث الكربا تباميهم إكاكو أنيكاكا لوب وجهه مداندين تباميهم إمام بكم غانوا هوتة حديث كروني تباميهم إمام وجهه مداندين تباميهم سورغ نون هوتة أدي تباميهم إكاك أنيكاكو دك لوب وجهه مداندين تباميهم إمام بكم غانوا هوتة دين إكمل كرمون تباميهم إكاك دك لوب وانه كمل جواه كي تمن كليفان تبامنا خبر ده من هجة دين كليفان حديث كروني أفش السلام سلام كرم فتراشه إما سلام كرم ميهم كتريجا فترمون أقول من كتريجا لوبي أشكنا جندانة إسلامي أخوة تركم كلنا أشكنا جندانة إيجا سابون أقول من إيمان كان يتروي جندانة إيجا سابون إرادة كربيا الله برحمة فلما أقول من السور جودين إما رسول الله يكفان صلى الله عليه وسلم حديث الكربا بس فلك جمانا قلني مسلمكو مسلمك بدلهم إيجا كو أنا كالسلام كو دميهم مصافحة كو في كم جوانما أتا أجور كالسلام كو في كم جوانما دميهم එකක්ගේ අයින් අනෙකක දූ කොල්ලුමුගේ කුරීගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එදෙමිහුන්ගේ ෆාෆස්වා හොට්ටේ නස්නා වඩාගෙනවා ඒ සලාම් කොල්ලුමු එදෙමිහුන් සලාම් කොල්ලාෆා දෙයි එමිහුන්ගේ අයි එකක්ගේ අයින් අනෙකක දූ කොල්ලුමුගේ කුරීගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එබා එමි එදෙමිහුන්ගේ ෆාෆත ෆස්වා එම මිහා මතවරි කමේ සලාම් කුරුමකි එම සලාම් කුරුම දහිවතිවා මිහාකි ඒ එම්මෙ බොඩු දහිවතිකම කොන් දහිවතිවා මිහා දැන් අනිකමකි අගොන් මෙන්ගේ තෙරේගා සලාම් කුරුමගේ ආද ෆෙතුරුමන් අගොන් මෙන් أهمية كان ديرجا هذان كورن جهنة كمكي سلام كورمكي هم هريا مسلمون بس كمل أقول من قتريجا باين أخونا هي بفا أنني موتا
emihun hikurakam algondan hiwani kannege algonda kurwe kun hikusdan Allahu alam bay akhunnan hiwani salam kuran jeheni hama emihun fadain sunnatan ule no dahin gotaka dannawana war aadaage bahruwan dannawana algon beenu kurahi bas lafzannu tumuli bahta fun namihun ekanye mi mulin gos i'tiqaden mi i'tiqad onnakam gawana algon men salam kurumuge aada faturun jeheni huriya muslimun naves e tumul beette kam gaves nu beette kam gaves fa kur di kur kam gaves kur kam gaves fa fatakan aragan mi kam gaves no to salih kam gaves algon men kinet ngen Allah subhanahu wa ta'ala rahman fulun enam irad karwiya Allah rahmat fulun fa fataka duru am salih taqwa ver wara mi ka be hinga dana den algon men no ekamennu akmi ke salih ke taqwa re ke nimmun e vis algon men ekamennu men mi ki fa fere ke nimmun e vis algon men ekamennu en me salgon men kurane kam ki fa fa gi mati ga mi kutta fenijji ja e faafekkam ga bunwen adi ifaaf kura miya kan onna adab miya ka haqq wedane tiwe ekam durhelwa nasihat rewen kommegas ekamaki miha ka algon men salam gom mana kura fata kam ka vegen nuana ema salam kurmu ge riti aada algon men jene huriya men meduga huriya muslimu ga fatara den anekamaki salam kurmaki hame kani danna ratte rahmatiring meduga onna jene kameno eha muslim vejja ekakane ka badlumu salam gwalo e hama onna kame algon men fa kuran je rangal kame algon men ge rajye fiwa ehem bay tantaga mi aada war rangalan hifatta mi hontibe rangal huriya men aada no hifatta ekam war ginami hunnaki hama magmatin dair ehem mi fenejja assalamu alaikum wa ala fronu dami e rangal gotaki hayotuga algon men wes je mi islami mi rangal aada algon men ge tere genas e aada ki algon men ge aada ka daga harla fonna kamakan hadan adin ruku'a sujudu daruga rasulullah sallallahu alaihi wasallam algon nadba imdar wargada harkash indar aswa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kulwa basflaki ya abu hurairah rawakrwa hadith shaykh albani hasan darja ke hadith kam gani mawafa abu al-qasim al-asbahani rawakrwa hadith abu hurairah bidalwani qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna ar-rajula la yusalli 60 sanatan wama tuqbalu lahu salah la'allahu yutimmu ar-ruku'a wa la yutimmu as-sujud ويتم السجود ولا يتم الركوع رسول الله كفان حديث في الكربني اذكرين ده نهيد الشيخ الباني بدال ونمي حسن درجه حديث كيف رسول الله كفان صلى الله عليه وسلم حديث في الكربني ميهكو اين فس دلس اهر وندين نماذ كوري ايرغا اينگه ابس نماذ قبول نكروي هيغا دا هوتي اي اينا ركوع فريم كوري كم غا وانما اين سجده فريم نكراتيه نوتا اين سجده فريم كوري كم غا وانما اينگه ركوع فريم نكراتيه ema namadu kurumakunne haqiqatuga faada ennen enamadu rangalan nukuru ekam gawanya namadu kuramuga namadu faada liveni enamadu rangala kogin enamaduga ruku'a sujuda frihama kogin nuniya rasulullah kfan hadith fil qur'an fastalas harwan demmi ko namadu kurani ekam ko ene kiben emme namadu bis qabul nukuru kiben to ena ruku'a frihama kuriya sajida frihama nukure sajida frihama kuriya ruku'a frihama nukure mane ki namadu kuramwa gotokin ene nukure ada himmima algon men hituga ikhlas tarikan oigen namadu qura erga namadu quran onno gota namadu furiyame ada koran jehen furiyame ada koran bidannoni ege emme mati daraja furihama emme furihama gota ada kurma buren rasulullah sallallahu alaihi wasallam algon men irshad daba fadin namadu qabul kurma taka emme dash darajen ekam da minbaran algon men jehen namadu furihama beta bala bidannoni rasulullah sallallahu alaihi wasallam namadu ful kurbi gotan egota kurung ei emme deving wagotaki egamako rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurbi namaz fuluga himenigen ba bai kantan ei haqiqatuga bai kantaki mustahabbu kanta barba wargina kantaki fardu kantaki no ennames iklefan agommenna amali gotun ade iklefan qali basful takum ismi dakwani baki hisabakan namaz rangalam kurbigen nudanya kamudagata kurwegen nudanya namaz qabul nukuran kama emma ege emme dashu darajaga namaz kamudani namazuga e kurwe rukun tawga tama nina ge daraje emihaku etanga madkurevegen laskurevegen tamaniina ge darje rukuuga madunukon ene adalate donya nota tamaniina ge darje mane ki hamajihila minwara sajidaga ena nove de sajida meduga ishinan ena te donya nota dewan sajidaga ena tamaniina ge darje nove den jehigen rak'atan ena te duakam ga wanya ena ge namade qabul nukurven emma emme dabbegen emme kudavegen agam men namad qura ru jehene komme rukun gaves midanna afadan tamaniina ge darje tamaniina ge minwara mane ki ena maduga e rukunuga ena hamajila minwara madukolla fa den jehigen rukuna naqlwani e nuni vija ena ekura namadam e bes echkan nuwe bekar gotuga heda kurunu hakate ek barakan adi bagutaka vegen hinga dana
ehima rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi inzar algamna medabani ehima algamna kitam gina namade kuriyes e namadu qabul kurweni e namadu ruku'a sujuda faham kurwegen ad dengur rukun tabbas faham kurwegen e i'tidal ga was tamanina ga darajan algamna madkuran jen da sajid madu ga was tamanina ga darajan madkuran jen ekamaku baragina ehin kantan kunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith fultawga sunnat ga bar defawa ekanda takurmun namadu faham wegen perfect wegen da ekamaku ekandan nekam ga vis rat kre namad nagalu misalaka jilsatul istiraha ga ibn rak'at ga no tim rak'at ga jilsatul istiraha ga mihe ku ninkam ga vis namad rat kre rangalu wana ema ekala be kantan hunnana ekanda to sabun namad boda rangalu wegen godda enames enamaduge qabul kurwe minbara kamudimma ekun ebbes asar nukra enames qabul kurwe minbara kamudimu ga me asar kurani tamanina ga daraje ebbes ruku noga noto kommes rukunaga mihe ko madunuko dengu rukuna naqalum ema mikamuga algumen jehena barabodan ahamiyat kan baatan eden rasulullah sallallahu alaihi wasallam algumen angwade bagatuga la yanzuru allah ila abdin la yuqimu sulbahu bayna ruku'ihi wa sujudihi hadith kurabani mi enaga ruku'a sujuduga enaga burakashi hama ko ena tamanina ga daraja madnukura hamaje minbar madnukura miha allah subhanahu wa ta'ala balla odnu gannawane adai rahmatuga bellon balla odnu gannawa haka ema mi hadith fultaka argument ri'ay kofa argument kuram wi kamaki namadu qura irga e namadan ekashigin wa daraja bagut difa adi e namadan ekashigin wa baran algonmenge samalukan difa algonmenge khushu' amerikan geneskin algonmen namadu qura e khushu' amerikan geneskin namadu qura kamga wanya algonmen mikiya botala laf ni tala got kan namad nukurwene ekama iradu kurwiya bara rangala namad kurwene den tibe funas kurimves etafara ko danni fa unan hadith ek wah danafa adi him point ek ishara ko falgan wak ni malana e rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith fil kurba inna ar-rajula la yansarifu wama kutiba lahu illa 10 salati tusuha thumunuha subuha sudusuha khumusuha rubuha thuluthuha nisfuha حديث الكربني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث الكربني من عمار بن ياسر رضي الله عنه وكربه حديثه الشيخ الباني بدال من صحيح درجات حديثك ابو داود النسائي بن حبان وكربه حديثه رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث الكربني ميهكو ان نماد امبردائر ان اتكا ان نماد ديبا كل ابا منوي نوليوبه اهم ميهكن نوت ان نماد نوبا كل ابا منوي نوليوبه نوت ان نماد ابا كل ابا منوي نوليوبه nota enage namaduga habbakula baamenuinu liuve nota enage namaduga habakula baamenuinu liuve nota enage namaduga fasbakula baamenuinu liuve nota enage namaduga hatarbakula baamenuinu liuve nota enage namaduga timbakula baamenuinu liuve nota enage namaduga debakula baamenuinu liuve anike namadun deben onna thawab enam thawabge bakula bay mi liuveni ba farad debakula ken ba farad timbakula ken hatarbakula ken fasbakula ken habakula ken habbakula ken abbakula ken nuwabakula ken dihbakula ken ema enamaduga thawab priya mandimuga baduluga mihem maduwegen uniwegen bedeni kibegen to ei ekkala khushu' erikan neti kurwe namadu ema algon menge wajiba ki namadu kurwe eruga e namaduga khushu' merwe to masay kuru khushu' mer wumake ei haqiqatuga udugu kamennu ekamatta ka beenu mani nafsu haynu nafsu tamrin kuru ekan kurwejja irada kurwiya e namadu ga khushu' merwene da khushu' erikam mulin netalana kame nu bay faran insani tabi'an ya kuragot matin insana ka beru khiyalan awmaki efde khiyal awmaki insani tabi'an ya kuragot matin wane kame enmes ekal khiyal tan as khiyal ge terega gemigen mi korani kon kame kan handana taala ghafil wa darja diyam ati khushu'ari kan netba ehin die die genwan em egotan ekan ta kurweto algam mengi nafsu hanu onjeheni ema bayin ilmerin eba vidalwe be fulun bi arwanden enege amila nafsu tamrin kurweto beli namaduga khushu' verkama ki namadu kurweto ten ege fawga ena vidalwani bi har fawn ena edemin bara namadu kuram fashni ena vidalwani mihar vejje ege fawn timanna namada badifa den ena namadu nukunna ka benmenwe e ena namadu ena libe ladzatge ufaluge mirkam ge sabon komegas namada ki bara muhimu kame sabki namada ki islam deenuge gottawge tereng emme fahum muhalawene goy إمام فهم مهالوين جو عروة رسول الله كان حديث في الكربني لتنقضن عرى الإسلام عروة فكلما انتقضت عروة تشبث الناس بالتي تليها فأولهن نقضا الحكم وآخرهن الصلاة حديث في الكربني
islam diinuga uruwata islam diinuga gotta goshkum muhaleve dane ein komme goshebes muhaleve jiya de muslimun mistakun den ay goshuga hifa emihun ega badda ega emihun hifa eyagen emihun ulene egeterin emme fortam muhalevegen dane goshaki islam diinuga wagotan hukum kurme egeterin emme fahum muhalevegen dane goshaki namade adalgon menna ebe inge miedige duniya mifenani e kanta kannege islam diinuga wagotan hukum kurun ei mizmange duniyega waram madukame waram madutani ganuni nekkame ahwal shakhsiya ganota family lo abe kantoga waragina qawm toga adis islami shari'atan islami fiqh amal kurum dani ekama ko jinai qanunuga muamalat abe kantoga khas ko jinai qanunuga oti islami hukumta mulin dukalefa jinai qanun ekanyennu dusturi qanunagulugem bes islam deenaga kantata kanelfa onoga algon men terega bes dani hadan netemu uwemu tihirajege alam mihar faas kurmattaka dehare kannege juhulfa jinai qanunki mige kurigo jinai qanunki srangal qanun ekmak evro sadigos qanun ema danna mewlechki rasulullah ikfan sallallahu alaihi wasallam vidalu basfulge tedukan algon menge atun eba hife algon menge ladan ebe fene komme kas mihin e gottam mohemun gos emme fan mohale wene goshki namadu mane ki namaduge gom mohijiya den oti islam deen algon menge terega netikem vessinga dan ema e islam deen emme fahu goshki namadu kam ga vaid namaduge go mohale vijiya namadu mihun dokalafiya den evs ummideni islahan anane kamge ekamako e namadu mihunge terega okkam ga wanam adis ummid obay kuren ottanga vetu vidanga libifa oy gellunta alun islah koggen alun algun men embri allah subhanahu wa taala ruhu daga naga manhaja rujuu wa enakam ummid obay ema namada amidga algun men ihtimam kan dembi den algun ko wahaka ni malum kurin danwen echki kommes duhega algun dennunu echku no algun dennunu gotun by fara kommes maana nuba gotaka dennunu kannege bye befulna hifulu wejje kannege no algun egota wahaka aduni du'a kuran jeni hamekani sajdaga nu gotka du'a kogen nuane nun hinnu du'a kuran vi sajdaga ves du'a kuran vi atahiyat ke fogas du'a kuran vi namaz qura'irus du'a kuran vi namaz berugas du'a qura kan nonane ekan nukurevene wagute halate ad qada haja qura'iruga nukurevene ekala qada haja qura'iruga timaga ammiha ekiga edan qura'iruga ei du'a kurmugo wagute nu ename edan kurmugo kuriga wesunana دعاء كما خاص دعاء اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقنا تنا مولتك دعاء كرمكي كما تكا كوريا وقت بس كم دا وقت القول مغمتي هيمون داير بسكيت قال القول من شين دا انير القول من اكي تفاوت كاندتن القول من اتوم فاين كانت قرار القول من دولون باهن نوبنه كروي كاندت كرمن دايرغا اد القول من ويسنو منت كروي باي كاندت هنانا كاندت قرار سم دعاء كروي ما دعاء كرمكي باقي خاصة كن نماذج خاصة كريفا كم النوم إكما كن نماذج كي دعاء كرما برا مهم وقته أدي نماذج كي دعاء كرما هيو رنگل وقته يا الله سبحانه وتعالى إنسان كتم وانا وقته كي تقرب وانا كارم وانا وقته كي نماذج كتير إنفس سجدا كن وقته إما سجدا كن وقته أي رنگل وقته إكما كن نماذج بيرجعوس دعاء كروين ده هم يقطع مسويس كرير كتير كنا وقتون ترين دعاء كرم هيو كمني ريغنوجي متيمبا كفا فاو باغا إيه الله سبحانه وتعالى بيموجي ودا نوتا تري ودا فابا ودغنما بغوتو الله سبحانه وتعالى فابا ودغنوني كينا كما القول من كان نيجي كما هم يقينوا فابا ودغنوا صح حديثهم كان ثابت فبي القول من لجان سؤال كراغا كينا تو فابا ودغنوني لكن القول من يقيمني كم ميركو الله سبحانه وتعالى ودغ فابا ودغنون كان ادي فابا ودغنوا في بسوا القربا الله سبحانه وتعالى بانغوا تمندس كلانغي استغفار قراني مغفرة دنواني کا کہیے تمرس کلانگے کمکن دنوانی کا کہیے ایک میہ کہ تمرس کلانگے جاب کر باوشی میں تمرس کلانگے استغفار قرآن کا کہیے میہ کہ تمرس کلانگے مغفرت باوشی میں غفران د باوشی میں فافس باوشی میں اما ام سويس کڑیر کے تریگے میں رنگلے بگت ایک مانے کینو ایم بگت تو دعا نو کاش ایم بگت تو گاس دعا کرم ہفتہ کے تریگے ان دو کے تریگے ام رنگل دعا کی حکر دو گنان دعا اجاب قربان بگتے الگم میں بگت فنگنا کریفا ای حکر دوگے وریا بگت وسال کون بین کر مٹکا ایکم حکر دس نو کم دو کی دعا کریں بگتے دین ہر کے ترے کم اگنم ام ہے مسر کی رمضان مس حساب کی رسول اللہ پاک حدیث لوگ ابوے ابیگ دعا اجاب
nukurabba Allah subhanahu wa ta'ala duko nulabwane raddu nukurabwane mihunge teni ekaki roden hunna miha ena roden hunna wagtu kura du'a Allah subhanahu wa ta'ala ijab kurabane ema roden hure kura du'a Allah ijab kurabane ekama roden huttas netas du'a karame ema du'a kurmaki e komme wagtu gavis korona kame den algona denne fawane ben ilmerum vidalwani namaduge fa ki e du'a kurma onna wagtu nune e waragina ilmerum vidalwa ke Sheikh Uthaymin vidalwani sabaki nam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warad hadith ful doga menani namad foga menani dhikr kurum du'a menani namad ge terega ehma namad foga mi dhikr ge bagute ekamaku bain ilmerum algona hadamani Ibn al-Qayyim Jawziyya vidalwani namad foga dhikr kurum den أنكام يسوي ذكرني دعاء كرمان هي وقته سابقي ذكر كرمان سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله بكلمة كيوم مي الله سبحانه وتعالى ثناء النواني إما مي ثناء النوم فوق دين يوتي أنك دعاء كرمان إبن رجل وقته إما ذكر تسبيح كيافة دعاء كرمان إيه هم إكمن إيه قدكس نكمنه إيه قدكس بدعاء كنوان أدي إيه هم بران إديك وقته أقول هنداوني ابن القيم واقع نوافني إيه ذكر تسبيح كيما فوق الله سبحانه وتعالى ثناء النوم فوق دين دعاء كرمان إيه أنك أسبق إكمن إكمنكو دنا ميوني نماذ فوقا هم نماذ سلام ديفا دين قرآن دين كيانة دعاء إن سنة كا آسفين نوبه نماذ هم نماف ميوني استغفار كرم فوقا دين أنا ذكر تكي كم نكس ذكر تكي مفوقا ذكر تكيومون أنا كابس وفيد جندني دعاء قرآن بقولك مي أين مرين هم بدال فاون نباكي دم ميوها كي تايد لبه ورب بنا سبورت لبه هم صح حديثه الشيخ الباني صح كربا في حديثه أنا سلسلة الأحاديث الصحيحة حديثه أو كنت بيفهم دنوانا أنس رضي الله عنه أنس بن مالك رضي الله عنه بدالوني جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم أعرابي جميع كيتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ناس بدنوني فقال يا رسول الله علمني خيرا يا الله رسوله ألقوندا هيو كمن وتا هيو تشدسكو دباشي فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيدي فقال قل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر رسول الله كفان صلى الله عليه وسلم يا أعرابي أتوقع هبوافا من حديث كربني بدالوني بنا كياشي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر مكلمة كياشي فعقد الأعرابي على يدي دين أعرابي إنجلي غنمون كلمة مكي كيافا إن أديي ومضى إن أديي قصة إن مي وسنني وتفكر ثم رجع إن وسنا لاف قصة أنا كوسنا لاف أنا كم يمرنني فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم قال تفكر البائس رسول الله صلى الله عليه وسلم تندكوداغ هنمر نكربا حديث الكربني مسكينه بسن الجين وتأين فكر كفيه فجاء فقال يا رسول الله دين أعرابي رسول الله غريب دنوني إيه الله ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر هذا لله فما لي من مدنوني إيه الله ورسوله سبحان الله الحمد لله يا لا إله إلا الله الله أكبر مي الله سبحانه وتعالى با تكتشكي مي الله سبحانه وتعالى با ثناتك دين كباتوي دين ألغنا نجتش كباتوي مي فقال له النبي صلى الله عليه وسلم دين رسول الله كان إنا بدالوني يا أعرابي إيه أعرابي إذا قلت سبحان الله قال الله صدقت تبا سبحان الله بنمو مانك الله سبحانه وتعالى كي هو طاهر ودكم ما متر مان الله إن تبا بنمو الله سبحانه وتعالى وحي قربانه صدقت تبا تبنني تذكي وإذا قلت الحمد لله تبا الحمد لله بنمو الله حمدوني الله سبحانه وتعالى شيء إن تبا بنمو الله سبحانه وتعالى وإذا قلت الحمد لله قال الله صدقت تبا الحمد لله بنمو الله سبحانه وتعالى وحي قربانه صدقت تبا تبنني تذكي وإذا قلت لا إله إلا الله قال الله صدقت أتباع لا إله إلا الله الله في وا إلهك نوي إن تبابنو الله سبحانه وتعالى وحي كربانه صدقت تبا تبنوني تذكي وإذا قلت الله أكبر قال الله صدقت أدي إم بدو فراتك الله سبحانه وتعالى الله أكبر مين تبابنو الله سبحانه وتعالى وحي كربانه صدقت تبا تبنوني تذكي وإذا قلت اللهم اغفر لي قال الله قد فعلت دن تبا حدوا بركرس كلاكو ميلا فاف فسوان ده هم بنفكم قاوانا الله وحي كربانه قد فعلت تمن نسكلاك تيكم كربا فيمه وإذا قلت اللهم ارحمني قال قد فعلت أدي تبا اللهم ارحمني ميلا حدوا بركرس كلاكو ميلا الرحمة لما ده مين تبا أنا أفكم قاوانا الله سبحانه وتعالى وحي كربانه قد فعلت
تمن رسكناغي كرب فيمه معنى كيف رحمة الله تباع رحمة الله فيمه وإذا قلت اللهم ارزقني قال الله قد فعلت أدي تباع اللهم ارزقني مين بنفكم غاوانما إيه دابر كرسكلا كوي مينا الرزق دباندي مين تباع بنفكم غاوانما دنو أفكم غاوانما الله سبحانه وتعالى وحي كرباني قد فعلت فيكم بس تمن رسكناغي كرب فيمه فعقد الأعرابي على سبع في يدي ثم ولا دين إنك إنجلين بكلمة غنافة إيركولا كورلا فإنا أمري إدي إما ميتانغ رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة مكياد بني عربية سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر من نماذج بس مالكم من كياد كرتا إكما ميتانغ كم من نماذج فهم كيم من نوم نماذج فهم بس كياف هم دعاء كرمي أدي نماذج فهم نونس هم بذكرت كياف دعاء كرمي إكما كم ميكس أقول من هندام كرمي حقيقتك من ذكرت أوجا من الله سبحانه وتعالى ثناء دنمو دم كم كي مي عربية خاصة كمنو أقول من كتير بس ميهكو مي كلمة كيمو الله أكبر كيمو الحمد لله بنمو لا إله إلا الله سبحان الله منكم كلمة بسكيمهم الله سبحانه وتعالى وحي قربان تباتي بروني تذكي دين إيه كفوا قال من أنو فلاف الله بحضرتك قادر ما فينا اللهم اغفر لي ميلا فاس سوان دي اللهم ارحمني ميلا رحمة الله دي اللهم ارزقني ميلا رزق دمان دي منكم دعاء كركم قابس الله سبحانه وتعالى وحي قربان قد فعلت تمنى سكلان تيكن قرب عافي معنى كهم يقين وستيكن قد دبانهم إما مي أقول من نماذج فوقا بس كن كرم بي نماذج نوم كتبس نماذج نقولوا بس هم بذكر تكياف الله تنادى نواف دعاء كرم بي وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.